dam cio hna maw? Thonghni 25 Chiapa ni sarih zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Hmaingun Ṭhabor ka si. Mualpi khua um sac sakhan lak kahdohnak ah sac thimi ruak pahra leng le hriamnam tam ngai zong Chin ralkap hna nih an lak chih. Sagaing ramṭhen Kale khuapi in Chinram lei ah rallam sial in a rak kaimi sac ralkap pawl nih umhmun an khuarnak a hnu bik tangmi Mualpi khua cu Chin ralkap ṭangṭi phu hna nih kahdoh in an lak khawh i sac ralkap lei in a thimi ruak pahra leng le hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh kong kahdohnak thonglaknak hrampi nih an chim. July ni nga zinglei suimilam paruk tluk ah Tidim peng Siye hmunram Mualpi khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu Chin ralkap ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah hna i zanlei suimilam panga tluk ah Chin ralkap ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak khawh. Kahdohnak caan chungah cun sac ralkap 15 in 20 kar an thih kong kahdohnak ah an tlaihmi hna sac ralkap nih an chim. Kaphnih kar kahdohnak caan chungah hin sac ralkap 15 in 20 kar an thi tiin kan tlaihmi hna sac ralkap pawl nih an chim. Cu pinah sac ralkap thimi ruak pahra leng le hriamnam tam ngai zong Chin ralkap ṭangṭi phu hna nih an lak chih. Kale khuapi in a rak kaimi sac ralkap pawl lakah hin a tam deuh cu an kuttang Pyitusit an si. A tangmi sac ralkap pawl cu an hliamhma he Kale khuapi ah an kir dih cang tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih an chim. A luancia May ni 18 ni thawk in Kale khuapi in Chinram lei ah rallam sial in a rak kaimi sac ralkap le an kuttang Pyitusit pawl cu Chinram cozah ralkap hna, Chin Brotherhood ralkap hna le a dang dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phun hna nih an kham hna i kaphnih kar kahdohnak a fak. Cu kahdohnak caan chungah cun sac ralkap 50 hrawng an thi i an tlaihmi hna zong an um pinah hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh. Kaphnih kar kahdohnak caan chungah hin ṭangṭi phu lei in ralkap 12 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i hliamhma a tuarmi zong an um ve tiah kahdohnak thonglaknak hrampi nih cun an chim. CNA, CDF Hualngoram le ṭangṭi phu hna nih an lakmi Rikhodar khuapi cu CNO, CNDF nih an chuh hna. Chinram cozah chungtel Chin National Army, CNA hruainak in CDF Hualngoram le ṭangṭi phu hna nih sac ralkap kut in an lakmi Rikhodar khuapi cu Chin Brotherhood chungtel CNO, CNDF nih luhhnawh in mah le mah kar ah kahdohnak an tuah i an chuh hna kong theih a si. India Myanmar ramri number pahnih chawlehnak lampi a simi Hualngoram hmunram Rikhodar khuapi cu CDF Hualngoram telh in CNA le ṭangpi phu hna nih a liamcia 2023 November ni 33 ah khan sac ralkap kut in an lak khawh i CDF Hualngoram nih zatlang ukhruainak zong ṭha tein an kalpi cuahmah nain Chin Brotherhood chungtel CNO, CNDF nih luhhnawh in Chin hriamtlai mah le mah kar ah kahdohnak an tuah i July ni nga ah an lak tiah theih a si. July ni nga zinglei suimilam pariat tluk in Hualngoram hmunram Rihkhawdar khuapi cu CNDF pawl nih luhhnawh in kahdohnak an tuah ruangah kaphnih kar kahdohnak a chuak i zanlei suimilam pathum na cheu tluk ah khan CDF Hualngoram nih hnu an piltak chung hna. Cu kahdohnak ahcun kaphnih in a thimi le hliam a tuarmi zong an um i tualchung mi a thong leng cu Mizoram ramkulh Zokhawthar lei ah an zaam hna tiah theih a si. Rihkhawdar kahdohnak ruangah a himnak hmun kawl in a zaammi hna chungin tualchung mi pakhat cu India Myanmar ramri Rihkhawdar le Zokhawthar kar i a ummi Ṭio tiva ah a paam tiah theih a si. MDF le AA nih CDF Mara headquarter umnak hmunram chungah rallam an sial. Chinram Mara hmunram chungah hrambunh in raldohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Mara headquarter a umnak hmunram chungah Rakhine ralkap AA le Chin Brotherhood chungtel MDF pawl nih rallam an sial kong CDF Mara ṭuanvo ngeitu nih an chim. AA le MDF thazaang 70 hrawng cu July ni thum ah khan CDF Mara headquarter a umnak hmunram chung simi Lau khuahlun lei ah an rak kai i rallam an sial. Thazaang an chap lio a si i CDF Mara ralkap an umnak he menkhat hrawng lawng an i hlat cang tiah Chinland Defense Force Mara in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Chinram chungah atu lio i a cang cuahmahmi mah le mah kar buaibainak kong ah hin Mizoram Chief Minister tawlrelnak in remdaihnak lam kawl cuahmah liopi a si. Mah le mah kar i remdaihnak a um khawhnak dingah kahdohnak a um lo nakhnga rallam nan sialmi hi ngol in hnu ah pil ṭhan ko u. Hnu nan pil ṭhan duh lo i kahdohnak a um sual ahcun MDF le AA nih ṭuanvo nan lak a hau lai tiah Chinland Defense Force Mara nih thawng an thanh. Sagaing peng ah hramhram in sac ah luhter a tongmi ralkap thar pahnih hriamnam he mipi sin ah an i fonh. Sagaing ramṭhen Sagaing peng ah hramhram in sac ralkap ah luhter a tongmi ralkap thar pahnih hna cu meithal zun hnih i put in mipi sin ah an i fonh kong Sagaing mipi ralkap in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. July nili ah khan hramhram in sac ralkap ah luhter a tongmi ralkap thar pahnih hna cu meithal zun hnih i put in Sagaing peng mipi ralkap sin ah an i fonh tiah theih a si. Mipi sin ah aa fonhmi sac ralkap thar pahnih hna cu ṭha tein an zohkhenh hna i khuasaknak ah pehzulh in an bawmh hna lai kong theih a si. Salin khuapi um sac gate sakhan pakhat an kah i major pakhat tal in minung paruk an thi. Magway ramṭhen Salin khuapi thlanglei chuahnak ah a ummi sac ralkap gate sakhan hmimi pakhat cu tualchung dohthlennak hriamtlai phu nih bomb puahhnawh in an kah hna caah sac ralkap lei a thimi an um tiah People Alliance Salin ralkap nih an chim. July nili zan suimilam pasarih le cheu renglo ah khan sac ralkap thazaang 20 hrawng an umnak gate sakhan hmemi pakhat cu tualchung dohthlennak hriamtlai phu nih bomb nganpi puahhnawh in an kah hna caah Major Moe Yan Lin tal in minung paruk an thi i a dang hliamhma tuarmi zong an um tiah an chim. Bomb puahhnawh in kahdohnak a tuahtu dohthlennak hriamtlai nih sac ralkap a thimi an hmuh hna. Cu gate an chiahnak hi kumkhat hrawng a si cang. Zarhkhat chung hrawng gate an on i an khar ṭhan lengmang tawn. An um peng lo tiah People Alliance Salin khuapi in ṭuanvo ngeitu Kawpitu nih a chim. Sac ralkap gate sakhan kahdohnak ding ah hin nihnih chung caan la in a hlankan in bomb an hmanh kong le bomb puahhnawhnak in a thimi le hliamtuarmi sac ralkap pawl cu mizaw phurhnak mawṭaw in Salin sizung ah an kalpi hna kong theih a si. Tigate ah hin sac ralkap nih thazaang in tualchung mi cycle pawl chekhlatnak an tuah hna pinah tualchung mipi zong an tlaih tawn hna tiah an chim. Cu kahdohnak cu Salin Ubran UG, Tiger Pagoda, mipi vengtu Pakahpha, Burma Army le Pauthlang lei Health Nursing Corps ṭangṭi phu hna nih an kah hna tiah theih a si. Phasang khuapi la kahdohnak ah Luainkaw PDF ralkap Dewin nunnak a liam. Karenni ramkulh Phasang khuapi hrambun sac ralkap Khalaya 134 sakhan la kahdohnak chungah Luainkaw PDF ralkap Dewin kum 26 cu a luancia June ni 26 ah a nunnak a liam tiah theih a si. Luainkaw PDF ralkap Dewin hi a luancia June ni 26 lio sac ralkap Khalaya 134 sakhan la kahdohnak ah a nunnak a liam i June ni 28 ah khan amah thlahnak le ruakvuinak caan an hmang. Phasang khuapi ah hrambunhmi sac ralkap Khalaya 134 sakhan cu Luainkaw PDF tel in Karenni ralkap ṭangṭi phu nih June ni 30 ah khan tlamtling tein an lak tiah theih a si. Shibo peng chung um sac sakhan pahnih cu tualchung dohthlennak hriamtlai phu nih an lak. Sagaing ramṭhen Shibo peng Khintaci khua le Ṭaunghlah khua ah a ummi sac ralkap sakhan pahnih cu tualchung dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah i an lak tiah kahdohnak kong a theitu tualchung dohthlennak hriamtlai phu chungtel pakhat nih a chim. July nili zinglei suimilam 5 hrawng in Khalaya 12 ah a ummi sac ralkap Hintaci le Makhauh khua hna ah umhmun khuarmi Pyusawṭhi ralkap thazaang 40 veve umnak sakhan pahnih cu voikhat ah luhhnawh in an kah i an lak tiah theih a si. Sac ralkap an sungh cang caah Ṭaunghla tlanglei ah hnu an pil. An lakmi sakhan pahnih in sac ralkap pawl hnu an pil dih kong kahdohnak kong a theitu tualchung dohthlennak hriamtlai phu chungtel pakhat nih a chim. Kaphnih kar kahdoh lio zanlei suimilam 3 renglo ah sac ralkap pawl hnu an pil dih i kahdohnak chungah Khalaya 12 in Battalion Commander a simi pakhat a thih kong kahdohnak hmun ah aa tel vemi sin in an fehter. Cu kahdohnak chungah sac ralkap a thimi an dirhmun le hriamnam an lakmi konglam cu kahdohnak he aa pehtlaimi battalion pawl nih an thanh te lai. Tualchung dohthlennak hriamtlai phu lei zong in nunnak liammi an um tiah an chim. Cu kahdohnak cu Shebo pengkomh number 15 battalion 23, 26, 18 le 1701 hna tel in ṭangṭi phudang nih an kah hna. Kahdohnak chungah sac ralkap nih raltuknak vanlawng pakhat in bomb an thlak pinah meithal zong an kah tiah theih a si. A luancia June ni 28 zongah khan Shwebo peng Hintaci khua um Pyusawṭhi sakhan sac ralkap sakhan le Bonat tlang sac ralkap sakhan cu tualchung dohthlennak hriamtlai phu nih an kah hna caah minung 24 an thi i dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu lei in ralkap pahnih an nunnak a liam i a dang pali nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Sagaing khuapi pawng um sac chegate an kah i minung pathum an thi. Meithal zun khat an lak. Sagaing ramṭhen Sagaing khuapi pawng ah a ummi sac ralkap chegate cu tualchung dohthlennak hriamtlai phu nih luhhnu in an kah caah minung pathum an thi i meithal zun khat an lak kong Mingun Circle Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. July ni 5 zinglei suimilam hleikhat le cheu tluk ah khan Sagaing khuapi le Wachia khuakar um sac ralkap chegate pakhat cu tualchung dohthlennak hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak minute 30 hrawng lawng a rau. Cu kahdohnak caan chungah sac ralkap pathum an thi i MA1 meithal zun khat an lak tiah Mingun Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu Mingun Circle Pakapha he fonh in Black Arrow le Tlangphu local hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah hna tiah theih a si. US ram Texas ah tilian ruangah minung 24 an nunnak a liam, minung 25 an tlau. July nili zinglei ah US ram Texas ramkulh Guadalupe tiva thluan ah fak ngai in ruahpi a sur ruangah tilianhnak a chuak i minung 24 nak tlawm lo an nunnak a liam. Tiva kam um ngakchia hna ṭhal caan i nuamhnak hmun summer camp ah nu ngakchia 24 hrawng an tlau tiah ṭuanvo ngeitu nih an chim. San Antonio khuapi in nitlak chaklei kilometer 105 aa hlatnak hmun ah a ummi Texas Hill Country hmun cheukhat hna ah ruahpi a sur ning centimeter 30 tiang a phanh caah ṭuanvo ngeitu hna nih zuaral in thawngthanhnak an tuah tiah theih a si. Tilianhnak ralrin peknak thawngthanhnak an tuah hlan ah rianrang tuk in tilianhnak a chuak tiah an chim. Tilianhnak ruangah minung 24 an nunnak a liam cang kong ṭuanvo ngeitu nih an fehter i nunnak liammi zong mah nakin a tam deuh kho an si tiah an langhter. Ngakchia le upa ruak an hmuh hna. Cheukhat cu mawṭaw he tilian nih a kalpi hna tiah ṭuanvo ngeitu nih an chim. Ramchung caan July nili zing suimilam 4 tluk ah a chuakmi tilianhnak chungah Guadalupe tiva kam i riahnak hmun camp ah a ummi ngakchia 700 leng lakah nu ngakchia 23 cu ṭuanvo ngeitu nih lungdong loin an kawl cuahmah hna tiah theih a si. Riahnak hmun camp ah a ummi midang cu an him tiah an chim nain riahnak hmun ah a ummi vialte cu hmun himnak ah an chuak kho rih lo. Tilianhnak ruangah umkalnak ah har an ton ruangah a si tiah an chim. Ruahpi a sur tuk ruangah Guadalupe tiva cu minute 45 chungah meter 8 tiang a kai i helicopter 14 le drone 12 he chanchuahnak rianṭuantu minung za tampi an thlah hna tiah ṭuanvo ngeitu nih an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.